Tikulandireni omvera komanso nonse amene mukutonera pa programu ine imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies. Ndipo mu tsiku la lero mukhala ndi mbale wanu Daniel Nje Pancras amene ndimasonkhana ndi mpingo wa Khristu kuntakataka mboma la Dedza. Takhala kuphunzira maphunziro ambiri kuchokera m'Baibulo amene ali nako kuthekera kotipangitsa ife kukhala Khristu olimba komanso kutipanga kunena kuti tidzikwanitsa kupereka chodzikanira kapena kuzipanga defense pa chikhulupiriro chimene chili mwa ife ngati akhristu. Leronso timafuna tiyambenso kuona mwa maphunziro ena amene tikhale tikuwaona mwa masabata angapo, makamaka tifuna tikaone za mipingo isanu. Pamene ndangokamba za mipingo isanu ndikhulupirira zona kuti mwina anthu ena ake tabwerako ndi idea ena yake kuti kudafuna akambeko zachani. Tikapita ku buku la Chivumbulutso chapter 2 komanso Chivumbulutso chapter 3 timaona kunena kuti Yohane Mtumwi kalata wa Chivumbulutso amayipereka kwa mipingo isanu ndi iwiri imene inali ku Asia kapena kuti ku Asia. Choncho tufuna tikakambe za mipingo isanu ndi iwiri imene imapezeka ku Asia imeneyi. Koma kodi tikamakamba za nkhani zopezeka mu buku la Chivumbulutso tizive motani? Chinthu choyambira chimene chimafunika ndiyo chofunika kudziwa zonena kuti mulembi wa buku la Chivumbulutso ndiye Mulungu. Monga mmene timalionera buku lonse lopatulika ndi Baibulo, mulembi wa buku lonse ndi Mulungu, koma adagwiritsa ntchito anthu osiyanasiyana kuti zofuna za Mulunguzo zilembedwe ndi kukhala ndi buku limene tinalo lija. Ndipo tikamaona mu buku limene la Chivumbulutso ndi buku limene Mulungu adagwiritsa ntchito munthu wina otchedwa Yohane. Tikamakamba za Yohane ameneyo ndiye mtumwi Yohane. Pamene tangokamba za mtumwi Yohane, anthu ambiri mwina tadziwapo kunena kuti tukambako za munthu amene anayendako ndi Yesu Khristu nthawi ina yake, amene so anali m'bale wake wa Yakobo, amene Yakobo timamuona kuti pamene mpingo unayamba mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 2, mukupita kwa nthawi mfumu Herode idamupha munthu amene yotchedwa Yakobo. Choncho tikamakamba za Yohane tukamba za m'bale wake wa Yakobo. Tikamaliona buku limene la Chivumbulutso chapter chake cha number 1 kudzawerenga verse yake number 4 komanso verse yake number 9 zimatisonyezera ndithu kunena kuti munthu amene Mulungu anamugwiritsa ntchito pofuna kulemba chifuniro chake cha Mulungu ndiye mtumwi Yohane. Koma kodi tikamaliona za buku limene la Chivumbulutso ankalemba mulembiyo ali kuti? Tikabwera mu buku la Chivumbulutso chapter chake cha number 1 verse yake ya 9 mulembi adalankhulapo motere. Chivumbulutso chapter 1 verse yake ya number 9: Ine Yohane, m'bale wanu ndoyanjana nanu mchisautso ndi ufumu ndi mchipiriro zokhala m'Yesu, ndinakhala pa chisumbu chotchedwa Patimo chifukwa cha mawu a Mulungu ndi umboni wa Yesu. Choncho apa tikuona nena kuti akuzifotokoza choyambirira ngati iye munthu kuti ndiye Yohane. Ndipo akuti nthawi imene amalemba zimenezi anali pa chisumbu china chotchedwa kuti Patimo, kapena anali pa island. Tikamakamba za Patimo, inali island ina imenenso inali pakati pa nyanja ya mchere ina imene madziwika kuti Mediterranean Sea. Choncho zimaonetsa kunena kuti mtumwi Yohane ameneyo adayikidwa kumeneko ngati kundende kumene nayenso mozidwa ndi Mzimu Woyera adakwanitsa kulemba buku limeneli, buku la Chivumbulutso. Tikamamuona munthu ameneyu otchedwa kunena kuti Yohane, timakwanitsa kuona kunena kuti adalembako mabuku asanu ku Chipangano Chatsopano. Mulungu adamugwiritsa ntchito pofuna kuti alembe mabuku asanu ku Chipangano Chatsopano. Timaona buku la Uthenga Wabwino wa Yohane, komanso buku lomweli limene tikuliona pano ndilo buku la Chivumbulutso, komanso analembanso buku la 1 Yohane, komanso buku la 2 Yohane, komanso buku la 3 Yohane. Mabuku osewa akukwana asanu kapena 5 amene Mulungu anamugwiritsa ntchito pofuna kululira chisisi chake. Chinthu china chofunikanso kuchidziwa munthu amene mulembi amalemba buku limene la Chivumbulutso ndiyonena kuti
nthawi imene mulembi amalemba bukuli anali ali mu mpingo wa Yesu Khristu. Timaona zimenezi mu buku lomwe la Yohane chapter 1 verse yake number 9 pamene mulembi walankhulapo kunena kuti ine Yohane m'bale wanu ndi woyanjana nanu chisautso ndi ufumu ndi chipiliro zokhala mu Yesu. Zikuonetsa zonena kuti pamene iye ankalemba izizi choyamba zifotokoza kuti ndi m'bale kwa anthu amene akulemberawo amalembera Khristu. Chinthu chachiwiri akunena kuti ndi woyanjana nawo anthuwo, ndiye kuti anali wofanana nawo anthuwo. Anali wofanana nawo mu zinthu ziti. Chinthu choyamba ofotokoza kuti mu chisautso nthawi imene amalemba bukuli akhristu anali akuzunzika, ndiye kuti iyeyunso anali ali kundende pa chisumbu chimene chotchedwa kuti Patimo. Komanso akhristu ena amene chingakhale sanali kundende amakhalabe mu moyo ovutika kapena ozunzidwa. Ndi chifukwa chake kunena kuti ndine woyanjana nanu mu chisautso. Chinthu china cha namba 2 wafotokozaponso kunena kuti ndine woyanjana nanu koma makamaka mu ufumu. Pachitika makamba za ufumu timakhalira nthawi zaso mpingo zomwe zija timaziona mu buku la Mateyu chapter 16 verse yake 18 komanso 19. Choncho mu nthawi imene ankalemba bukuli tikazindikire ndithu kunena kuti anali mu mpingo. Buku la chivumbulutso ndi linanso mwa buku amene amakhala ovuta kumvetsa. Chifukwa chani ndi lina mwa mabuku amene amakhala ovuta kumvetsa kwambiri? Chifukwa chonena kuti bukuli linalembedwa mophiphiritsa. Mulembi adagwiritsa ntchito ziphiphiritso polemba buku limeneli. Chifukwa chani mulembi anagwiritsa ntchito ziphiphiritso pofuna kulemba buku limeneli? Inali nthawi yonena kuti Chikhristu nthawi imeneyo chinkakhala chokanizidwa. Choncho pofuna kululira za chisomo kapena kufuna kululira za chifuniro cha Mulungu zimakhalabe kuti zina zinthu zovuta kuti adani awo akapezeka kuti awazindikira. Mwachifukwa cha icho amalemba zinthu zina mozembaitsa kuti munthu amene akuzilemba mozembaitsa adani awo asakwanitse kuzindikira, koma mu nthawi yomweyo anthu amene ndi oyanjana nawo iye Yohane Mtumwi akakwanitse kuzindikira kunena kuti izizi akufuna kululira izi, akufunanso kululira izi. Ndi chifukwa chake tikamalizukura buku limeneli la chivumbulutso limaonetsa kunena kuti Yohane ameneyu adalembako nkhani zofanana ndi zimene zimapezeka m'mabuku ena achipangano chakale. Makamaka tikazisonkhanitsa nkhani zimenezi zimafika pafupi 240. Timaona zonena kuti adalembamo nkhani zina zimene timathoka zifananiza ndi zimene zikapezeka mu buku la Exodo. Komanso timaona analembako nkhani zina zimene magazifananiza ndi zimene zimakapezeka mu buku la Masalimo. Komanso ngakhale mu buku la Daniel, Ezekiel, Malaki, komanso chingakhale Yeremiya. Choncho zikuonetsa ndithunso kunena kuti munthu ameneyu adawuzidwa ndithu ndi zimoyera kumakwanitsa kufukula ndithu za mabuku akalekale kukazibweretsa mu nthawi imeneyi. Chikhristu nthawi imeneyi chinali chovuta chifukwa chake bukuli linalembedwa mozembaitsa chonchi. Kodi chinkapangitsa kunena kuti anthu a mitundu adziwa ada Khristu chinali chani? Chinthu choyamba chachikulu chimene chinapangitsa kunena kuti anthu a mitundu kapena Aroma, boma la Roma nthawi imeneyo lidziada a Khristu, nkhani yake nena kuti a Khristu amakana kupembedza mfumu ya Chiroma. Chifukwa chani a Khristu amakana kupembedza mfumu ya Chiroma? Tikabwera ku buku la Exodo timaona kunena kuti mama Exodo chapter 20 pamene Mulungu amapereka malamulo 10 kwa ana Israeli anawawuzaponso kunena kuti musapembedze mulungu wina koma ine ndekha. Tikabwera mu buku la Machitidwe athu mu chapter 10 timakapezapo kunena kuti Petro nthawi imene amakakumana ndi Korneliyo atamuona Petro adagwada pansi kufuna kumupembedza, ndipo Petro anakana kupembedzedwa ndi Korneliyo. Tikabweranso mu buku lomwe la chivumbulutso chapter 19 timaona kunena kuti mtumwi Yohane ataona ngelo nayenso adafuna kuti amugwadire amupembedze. Ndi ngelo adamuza noti usapange zimenezo, inenso ndine wamthenga anzako kapena inenso ndine otumikira Mulungu ngati mmene ukuchitira wemu, chabe tikungosiyana malo okhala. Choncho a Khristu nthawi imeneyi amakana kupembedza mfumu ya Chiroma chifukwa amazindikira bwino ndithu kunena kuti ndi Mulungu mmodzi yekha amene anenako koyenera kuti adzipembedzedwa. Choncho pokhala kuti akukana kuchita zimene mfumu ikunena kapena zimene anthu adera akunena, ndi chifukwa chake anthuwa
amakhala kunena kuti amazuzidwa ndi boma la Aroma. Chinthu china chimene chimapangitsa inali nkhani yokhuza ndi magawo akupembedza. Tikamakamba za magawo akupembedza m'Baibulo, buku lopatulika limatululira magawo asanu akupembedza. Limodzi mwa magawo asanu akupembedza ndilo limene limatchedwa kuti mgonero wa Ambuye, pamene pamakhala mkate wopanda chotupitsa komanso vinyo wopangidwa kuchokera ku zipatso za mphesa. Zinthu izi tikaziphatikiza zimapanga gawo limodzi limene limatchedwa kuti mgonero wa Ambuye. Choncho tikamaona pamenepa akhristu akamachita zinthu zimenezi amanena kuti akupanga zimenezi ndipo mkate ukuyimirira thupi la Yesu Khristu, mwazi makamaka vinyo ukuyimirira mwazi wa ndani kodi? Wa Yesu Khristu. Anthu akunja amene sakuzimvetsetsa amanena kuti akhristuwa ndi mfiti, akumadya matupi a anthu komanso akumamwa chani kodi? Magazi a anthu. Mwachifukwa ichi akhristu adakhalabe mu moyo onena kuti ozuzidwa kwambiri. Choncho ndi chifukwa chake buku limene timaliona zonena kuti lalembedwabe movuta pofuna kubisira chisisa anthu ena, komanso munthu amene akubisira chisisa anthu ena akakhala kuti nthawi yomweyo akuwululira anthu ena. Ndipo monga tafotokoza kale, buku limeneli mulembi amalembera mipingo isanu ndi iwiri imene inali ku Asiya. Mipingo isanu ndi iwiri imene inali ku Asiya kapena kuti ku Asia, zimenezi ndi zimene timaziona mu buku limeneli la Chivumbulutso. Tikamaona buku la Chivumbulutso chapter 2 komanso chapter 3, timaona kunena kuti kalata ameneyu amalembera mipingo isanu ndi iwiri imene makhala mu Asiya kapena kuti ku Asia. Timaona zona kuti kalata oyamba adalemba kulembera mpingo Khristu umene umakhala ku Efeso. Kalata ankhani imene timakepeza mu buku la Chivumbulutso chapter 2 verse 1 kulekeza 7. Kalata yachiwiri anayilemba makamaka kukafikiranso ku mpingo wa Khristu umene umakhala ku Simna kapena kuti ku Similina. Timaziona zimenezi mu buku la Chivumbulutso chapter 2 verse yake 8 kukalekeza mu verse yake number 11. Ndipo kalata yachitatu timaona kunena kuti amafunanso kuti kalatayu akafikira Khristu ena amene amakhala ku Pergamo. Timaziona zimenezi kuchokera mu buku la Chivumbulutso chapter 2 verse yake number 12 kukalekeza mu verse yake number 17. Ndipo kalata amene analembedwa makamaka kufotokoza zokhuza ndi mpingo wa Khristu umene unali ku Tiyatira zimapezeka mu buku la Chivumbulutso chapter 2 verse yake 18 kulekeza 29. Ndipo ankafunanso kuti zikafikira Khristu ena amene amakhala ku Sadi. Zimenezi timaziona mu buku la Chivumbulutso chapter 3 verses number 7 kukalekeza mu makamaka verses number 1 kukalekeza mu verse yake number 6. Ndipo kalata olembera mpingo Khristu umene unali ku Philadelphia timaona kunena kuti imapezeka mu buku la Chivumbulutso chapter 3 verse yake number 7 kukalekeza mu verse yake number 13. Ndipo kalata yomaliza imene ndi yachisanu ndi chiwiri imene amalembera mpingo wa Khristu umene unali ku Laodikia imakapezeka mu buku la Chivumbulutso chapter 3 verse yake number 14 kukalekeza 22. Ndiye kuti timaona kunena kuti zinthu zonsezi zimene zikapezeka mu buku la Chivumbulutso, Mulungu kapena Yohane Mtumwi polemba amafuna kuti kwayambirira zikafikire ndithu magome amene anali ku madera 7 amene tafotokoza chonchiwa. Chifukwa chani? Ndi amene anali pa chisautso chachikulu. Choncho buku limene la Chivumbulutso limalembedwa pofuna kupereka chiyembekezo kwa Khristu amene amazuzidwa nthawi imeneyo, kunena kuti chingakhale tikuzuzidwa chonchi, chingakhale tikukhala mu moyo osausidwa chonchi, koma tidziwe zonena kuti zikatha zovuta zimenezi idzakhalapo nthawi imene tidzakhala mu moyo osangalala nthawi zonse. Choncho amalemba pofuna kungwalimbikitsa akhristu amenewo. Mu programu yotsatira tidzakhala nayonso nthawi yofuna kuona makamaka za mipingo isanu ndi iwiri imeneyi. Makamaka nthawi ikadzatilola tidzaona mpingo nolonse paokha. Koma tikamadzapita ku mabuku amenewa, chofunikira kudziwa ndichi. Tikakafika makamaka tikamakapita ku makalata amenewa, chofunikira kudziwa ndichi. Tikakafika pakalata wina aliyense amene mtumwi Yohane wagwiritsidwa ntchito ndi Mulungu kunena kuti alembe, tizikapezamo makamaka
zina mwa zinthu zisanu izi. Chinthu choyambirira tikaona kunena kuti mu ndime yoyamba mlembi amafotokoza kwa anthu amene akwalembera kalatayo, komanso Mulungu amazifotokozera. Chinthu chachiwiri tikaona kunena kuti amawayamikira kapena kunena zabwino zimene mpingo wa kumaloko kaya ku Efeso umachita. Chinthu chachitatu tikaona kunena kuti akwadzudzula kuti asinthe pa chimene samachita bwino. Chinthu chotsatira tikaona kunena kuti amapereka njira imene akhristu akuyenera kuti atsatire ngati akufuna kusintha potengera ndi mmene uthengawo wabwerera. Ndipo tikaona kunena kuti komalizira makamaka amakangopereka chilimbikitso kunena kuti ngati mungasinthe chonchi phindu lake lidzakhala chonchi, ndipo ngati simusintha mukuyenera kuti muyembekezere zinthu izi. Ndipo tikapita m'makalata onsewo tizikaona zinthu zimenezi. Tikamadzaonanso makalata amene asanu ndi awiri tidzaonabe kunena kuti muli zinthu zina zopatsa chidwi, chifukwa kuli mipingo ina yapamalo imene Mulungu adayiona komabe idalibe vuto lina lililonse. Amaona mpingo Mulungu kuti unali ndithu wapyuwa ukupanda chilema china chilichonse. Choncho pamene tikuyembekezera kupita kumeneko tikuyenera kuti tikhale ndi chithunzithunzi cha zinthu zimenezi. Izizi ndi zimene timafuna tigawane mu tsiku la lero, makamaka pamene tikukonzekera kunena kuti mu wiki imene ili nkudza tidzayambe kuphunzira makamaka za mawu kapena kalata amene Yohane adalembera pofuna kuti akafikire mpingo wa Khristu umene umakhala ku Efeso. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse nonse lero ndi nthawi zonse. Amen.